Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4 3 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Program PIC Kids ke nembiak ti berumur 5 nyentuk ke 11 tahun berguna benar dikena nyeliah raban tu ari empas Multisystem Inflammation Syndrome in Children MIS-C baka diperubat ba ward ICU. Empas ti lama enggau bebadi nyawa. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madah kenyau hari 1 hari bulan 1 tu kemari 9,413 kes COVID-19 ke dirikod ianya nembiak ke berumur 7 nyentuk ke 11 tahun ti enda diberi vaksin. Khairy mega meri jamin Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM hendak segawut ngagak pemutus meri vaksin Pfizer BioNTech ungkup PIC Kids laban pemutusnya endang belalau ke data klinikal ke amat serta silik ari menua-menua bukai baka menua Singapura. Nitiah ke datanya vaksin ke diberi ianya 1/3 ari penyampau dos orang besai tuai diberi ngagai nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun hendak meri empas ke raya tang semina tabin aja. Khairy madah ke PIC Kids ianya pengawak ke penudi ba program bertujuk vaksin COVID-19 bangsa ke alai KKM nagak meri siti dos ngagai 70% nembiak ba sekula ke berumur 7 nyentuk ke 11 tahun ngau 50% ngagai semua 3.6 juta nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di Malaysia. PIC Kids diatur serta di selampur Malaysia sehari tu ke alai program tu dekat dulu agi dikemerat ngagai nembiak TBC penyakit andak kering antibody serta benung diperubat ba hospital. Kelimparinya 1,200 ikut nembiak mega dekat nerima vaksin nengah temu janji ke udah diambil ba 3 bengkah palam meri vaksin PPV Integrasi Mega di Lembah Kelang ianya World Trade Center WTC ngau Axia Arena Bukit Jalil, Kuala Lumpur serta Ideal Convention Center IDCC Shah Alam. Khairy madah ke PIC Kids dekat dikerembai ke ngagai serata Malaysia ianya bertucuk ba klinik pengerai tau ke ba sekula endak lama lagi. 272,500 ikut nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di Sarawak patut ngau nerima dos vaksin ba program bertujuk vaksin COVID-19 ke nembiak miat tau ke PIC Kids. Nitah ke Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas, PIC Kids program ke dipegainya dekat di kemata pakar perubat nembiak miat tau ke pakar perubat ruang bilik. Dato' Amar Douglas madah ke dos keterubah vaksin Pfizer dekat diberi dalam tempoh 2 bulan tu. Ia madah ke vaksin Pfizer ke nembiak miat oleh nyaga rabannya ari sindrom radang ari mayuh bengkah sistem ngau empas bak tempoh panjai ke tegal COVID-19. Ia maksud kerja kutuk bak pengarang berita udah ti berjadi PIC Kids Tikas Menua Sarawak ba Hospital Besar Sarawak HUS di Kuching. Dato' Amar Douglas mengamandah ke hasil ari pansik ba Mensi Mayuh 59.7% ari 40,000 responden setuju ngau pengawak meri vaksin ngagai raban nembiak miat. Ke pemun programnya sehari tu, 30 ikut nembiak ke bisik penyakit komorbid nerima vaksin Pfizer ba HUS. Nembiak ke bisik komorbid bukai dekat diberi vaksin ba hospital perintah ngau hospital luar di serata Sarawak lalu hari bulan bertucuk dekat di Padah Nangkan Ketuila. Tajapian nembiak ke bersekolah dekat nerima vaksin sekali ke bak sekolah Sidampu atau ke bak palan beri vaksin ti udah ditetap ke Upis Pengerai Sidampu berengkah hari 5 hari bulan 2 tu. Berbangunnya program bertujuh vaksin COVID-19 bangsa ke nembiak miat tau ke PIC Kids titi pejalai di Sarawak sehari itu tadi baik pengelantang ngagai bala apa indai tau ke penyaga ti dekat nyaga serta nyeliah anak sidak hari kena igi penyakit COVID-19. Program tu nerima sambut ke cukup manah hari bala apa indai tau ke penyaga ti sama dekat nyaga anak sidak baka orang besai tuai. Macam orang dewasa juga lah perlukan perlindungan daripada virus COVID-19. Jadinya memang satu stage yang pertama untuk melindungi sedaknya lah. Macam kita-kita yang dewasa juga lah. Benda tu memang bagus untuk kanak-kanak sebab kini tu kita pun tahu masa COVID-19 tu nya dah seluruh dunia diserang. Jadi kanak-kanak selama tu susah untuk bergerak ke sana kemari. Jadi nak sekolah pun susah. Bila ada aktiviti macam tu bagus ya. Jadi biar ada perlindungan sikit lah. Jadi kita pun si bingung gila. Oh, so, ibu bapa si bingung dengan apa ya, kesihatan anak kita lah. Berbangunnya bala nembiak ke ditanya pengarang berita madah ke diri berasai gagal serta merti besai guna tujuh vaksin dikena nyaga sida ari igi penyakit COVID-19. Gembira hanya dapat melindungkan diri kita dengan COVID dah. Kami berasa gembira dapat menerima vaksin untuk melindungi diri kami dari terkena COVID-19. Rasa macam gembira dah dapat vaksin. Kami dapat lindungi diri daripada COVID-19. Pengawa meri vaksin Pfizer ngagai nembiak ke bisi penyakit komorbid dipejalai sereta dikemataka pakar perubat nembiak mit tauka pakar perubat ruang bilik ti naga 70% ari 272,500 iku nembiak di Sarawak enggau ngambi vaksin nya. Betemu baru. Asil sukung enggau gempung kerejasama ari semua orang di Miri udah mantu Parti Rakyat Bersatu Sarawak, SUPP, ari Gabungan Parti Sarawak, GPS, menang ba tiga sitak DUN ba pengawa bepilih besai Sarawak ke-12 tu kemari. Sapit Kepala Menteri ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Local Government, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madahka pemujur nya nandaka pengarap ati rayat ngagai GPS terus ngatur menua ti betuaika Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Dato Seri Doktor Sim ke mega Presiden SUPP madahka sukung enggau kuasa ari pupu raban bansa ba pengawa bepilih tu kemari nyadika batang pengawa parti nya terus bejalaika pengawa ngemujurka semua projek pemansang ti dilanggur perintah di menua tu. Iya mansutka jaku tu ba rumah tebuka ke diatur Komiti Kaul Parlimen Miri Sibuti ke diatur ngena chara maya di Miri. Iya madahka tanda sukung enggau terima kasih ngagai pengundi di Miri, pengawa penemuai enggau ngabas deka suah agi dipejalai endur mendingka semua penanggul ke ditapi enggau peminta ari rayat. Ngenang pengerami Taun Baru China ke taun tu, taja agi kena bungkur atur SOP tang pengerami nya agi ulih disambut enggau diri sebilik ke semak aja ba hari keterubah enggau kedua. Dato Sri Doktor Sim mega meri terima kasih ngagai semua raban terabai menua ti udah bebendar bejalaika pengawa lebuh menua betapi enggau pandemik COVID-19. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDNHEP Pampang Limbang naka kediatu nadai nerima sebarang riput pasal rega barang niki sereta nadai ngeluarka kompaun ngagai orang di bagi menua utara Sarawak nya, pia ko Kepala ba KPDNHEP Pampang Limbang, Pulnama Tara. Pulnama madahka sida deka terus bejalaika pengawa matau endur nentuka barang di Limbang seruran chukup ke guna mensia mayuh lalu orang dagang patut nitihka skim rega barang ke udah diletak. Ngenang pekara ke sama, Kepala ba KPDNHEP Sub Pampang Lawas, Dominic Joseph Bakir ngelalau mensia mayuh di Lawas ngambi enda meli barang ba penyampau ti enda patut berindik ari berita bula bedau lama ke udah ti madahka suntuk barang mata di pelilih menua nya. Saya nasihatkan kepada penduduk-penduduk Lawas lah, janganlah beli secara panic buying lah. Bekalan barang di Lawas memang mencukupi. Kita sentiasa memantau dari semasa ke masa dengan bantuan pegawai penguatkuasa saya di sini dengan juga pegawai pemantauan harga. Memang kita sentiasa turun padang lah untuk memastikan semua bekalan di daerah Lawas mencukupi. Iya mansutka jaku tu lebuh ke ditanya pengarang berita di Lawas bedau lama ke udah. Mensia mayuh ti bisi penerang pasal siku orang ti nguji ngelarika diri ari operasi ngempang jalai SJR tauka roadblock ba Jalai Kuching Samarahan kena hari dua tu kemari ti pinta datai meri kerejasama. Kepala ba Opis Pemansik enggau Penerit Adat Trafik Polis Kontijen Sarawak, Superintenden Alexson Naga Chabuk madahka polis benung ngiga suspek ti dipelabaka rayat Indonesia ti mai motosikal enggau lumur plat QKB 1244. Superintenden Alexson madahka raban SJR ti bejalaika pengawa nguji semak enggau suspek ti nyelai ulah nya tang suspek nguji ngelarika diri lalu ninggalka motosikal nya ba tengah jalai. Raban trafik ngagai suspek nyentukka jematan Kuap nuju ke Kota Samarahan tang suspek mujur ngelarika diri ngagai dalam babas ke semak. Polis ti ngagai suspek nya udah dirikut orang ke sama betengahka jalai alun ba palan SJR tu lalu dikerembaika ba media sosial. Nya alai orang ke bisi penerang pasal kes nya tau betelefon ngagai Sapit Kepala ba Opis Pemansik enggau Penerit Adat Trafik, IPK Sarawak, DSP Mathew Manggi ngena lumur 012-8854-849 tauka telefon opis 082-274-018. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Peda meh berita-berita baru ba portal berita RTM di berita rtm.gov.my. Berita ke amat semina ba berita RTM. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.